Video zam chili se. Hey, tong no. Mai. Dobe. Program hi haophok sāsa. Aja Mister Kohorshok Phunglui eina Miss Lushunchon Venue Baowui kathara sakzat hili mapung phāngasakra da khanganaiwui einala katāwui einala rāzangmida khalei ojā ngarā shimkhur khaniniwui theisābing, ngasotnaobing, churches khaniniwui members bing, invitees bingna ichichāwui kasak kachungkha leisālala, nothāmihailaga sakchākida khalei aniwui mirin ringphā leiyāmei khavai sokhami pomira da kharā nathum saikorali ringphā salam eina ngasoda ningshi tarākha phongshokdalei. Arui order, Mashunchon Venue Bao and Kohorshok Phunglui. Venue, Ukhrul Town Baptist Church. Date 15 December 2023. Time 11 a.m. Administrator, Reverend Somi Kasomwoshi, Pastor, UTBC. Moderator, Glory Jajo. Choir seat, UTBC Choir. Opening hymn, carol number 538. Opening prayer, Reverend Samuel Jingkhai, Pastor, Huishu Baptist Church. Processions of bride and groom. Recommendations of both the churches. Act of marriage and declaration. Southern Baptist Church, SDNBA, PO, PS Yairipok, PPO Heinganglok, Kamjong District, Manipur. Recommendation, Southern Baptist Church, SDNBA, Pastor wui office li date 29 October 2023 thang Kuira Kohorshok Phungluiwui kathara sakzat khuikhavai avāva Kuira Thanmi Phungluina khamayā kapowui athishurda dated date 1 November 2023 thang Deacon Board sitting pamlaga church wui record li disciplinary remark maleimana. Chiwui vang eina date 3 December 2023 thang house li khuishoklaga kachikathā kaphen kala ningkhamong makhaleiwui vang Kuira Yaruingam Siro, Pastor, Southern Baptist Church ina seihā sak eina ngasoda recommendation hi khamina. Pastor Yaruingam Siro, Church Clerk Yuingam Ningshen. Manipur. Sakzāpai khavai khamayā khami. 15/12/2023. Mister Ngaranmi eina Missus Judith Vanjimbo of Huishu Baptist Church na aniwui naongalāva Miss Mashunchon Vayangbo hiwui vang kathara sakli khamayā pokra hili khikha kahak maleila Huishu Baptist Church na date 29 October 2023 thang ningtonglāk eina mayākhamiwui lairik hi Sherwui pāngli mikasangna. Reverend Samuel Chingkhai, Pastor, Huishu Baptist Church, Ngazonpam Chingkhai, Clerk, Huishu Baptist Church. Ngakum khami sākāmi kahai hi shilāk eina khuiya, maramva Varivarā nana sākhami kahai hangkum ot hi mikumo ithumwui vang phāmatailāk haowa. Kala tekmatei kazang kharā kachina. Chiwuivang eina Rāna sokmei sāranu. Rāna sokmei sāranu. Ithum saikora nganingkāmisa. Inaongalāva Mashunchon Venuiwui Poli, kathara sakzat khuikhavai share pamli vāsang. Sokhamiya, sakzat sāra, share. Vareshinao saikorawui ringkaphā, Varivara Kazāwui chāram hi, naomayara Kahorshok eina naongalāva Mashunchonli midalei. Vare UTBC wui kasak kapai saikorali mangāshong nganingmi sāching kajiya Ojā Ran kala Judith. Vareli rāsangkhat ngasaka Varivara chili machuilāk eina ningkashi midalei. Shakazā hili rāzangkahaiya khayāshi kapaiya, khayākashi miphungki kajiya, Huishu Baptist Church wui Ojā Samuel Karawui member saikora. Ina Solomonwui Laa lairik kapi kasang 6wui tuizā 3li hāngkahai chi pāshokki. Solomonna hānga, I hi iwui leikashiwuina. Iwui leikashi hi iwuina. Da ana, Varivarana Israelnaoli kayākha leishikhala, kala Israelnaona Varivarali kathāda leishikhala kaji phaningungkhavai kathara Bible tuili hāngkahai lei. Varivarana ningchāngmeikap kaji chiya Israelnaobingwui phakaphayā maningmana, yaonao maningmana, kachigat maningmana, kha Israelnaona kaji hi Bible wui eina kachithei lei. Varena Israelli, nali ina leishi, I love you da kahāng chithāda, kala ina nali leishi kaji hiwui azak chiya, a hi Israelnaowui pangshap, Israelnaowui ngayin khuikhavai, Israelnaowui shimlui, Israelnaowui future sākhami eina ngasoda, rao okthuiki kaji okthuida khaleibingwui vang awui leikashi chiwui azak chi naomayara Proho Jishu Khrista okathuili rākhami hi I love you kajina. Israelnao mangli maningla ithum saikora Varivarana ina nathumli leishi da kahāng hi kachi eina chitheikhala jiakha John chapter 3 verse 16 eina chithei. Chithāda sāda aja shakazāwui tuikashi khuikhavai church li rākahaiya mayara kala ngarāvali phaningungngasakngaiya Khristana church li Israelnaobingli leikashi thāda kaji hi naomayara Kahorshok kala naongarāva Lushunchon naniwui eina theikhuikhavai yaruina aja hili shāki sāda khalei. Chiwuivang aja ina nali leishi kajiwui vang eina shakzāda khalei hi mangna maningla, kha akhama eina haophoklaga naniwui leikashi hi leishi mamānkhavai shakazāwui tuikashi chi khuikhavai sāra. It's good to marry someone you love, but it is better to love someone you marry. Leikashinao ringkashung hi phālāka. Kha leikashinao ringkumkahai, nana ringkumkahai pa chili leishikhami phāmei khalei kaji thāda hāngkahai lei. Chiwuivang eina leishi kaji hi, kachili khalei kaji WhatsApp li, Facebook li kakapi mang maningla, wuklungli leishi, ina nali leishi da kapikahai hi akhama kachi eina chitheida khala jilaga, otram khangachei eina chitheimilu. Leikashiwui vang, leikashiwui vang kachamli wuk makhanangkhami, kakhanang kakazā, maraikapaiya kazāt rākahai tharan chili sheba sāmiki kajiwui vang wuk makakhanang kaji hi I love you kaji hi Varivarana ithumli leikashi chitheikahai chiwui otsak chi chithei kajina. Chiwuivang eina leikashiwui otsak sāda aja ngakumkahai hiwui alungli ringda leilaga phāmeikap kaji chi milu. Chikhur pheili phāmeikap kaji chi khami chi mangayimana. Ringda leilaga leikashi mi kathei ko hi yong kazata akho arangnala, kala ngo kazatabingnala, ramsānala, shikeinala, ina nali leishiya kaji miyur changtāda khalei chiwui alungli kachithei lei. Chiwuivang eina preivali gaharali ina nali leishiya kaji hiwui khami hili hakkhamei mangavāmana. Akachanga khami chiya khikhala jilaga sinā khei muktāwui khuitop sangkhami chi maningmana. Jawar hira muktā khami chi maningmana. Kha kachangkhat khami chiya khikhala jilaga preivawui manglāna richangda khalei, thaida khalei, gaharawui manglāna richangda khalei chiya khikhala jilaga leikashi kaho hina. Chiwuivang eina phāmeikap kaji, shimeikap kaji chiya khikhala jilaga, leikashiwui azak chiya khikhala jilaga, nani akhana akhali otram ngathakhami kaho hina. Mayarana leikashi suitāhaoda chingkahai leisāirala, ngarāva preiva sāki kajiya na leikashiwui azakna. Mayarana leikashi kateokha suitākahai leisāirala, leikashi eina Otram ngazin kaji, you have done your job. Nawui ot sāmi kahai. Kaji hi, nani khanili phaningngasak khangai. Chiwuivang eina, ina nali leishiya kaji hi, chikhur phaili mahānglu, huinai. Preiva kathi kahai, gahara thi kahai tharan chili, khamang tungli, i gaharali leishinai, i preivali leishinai kaji huinai. Leikashiwui vang eina ngakumda khalei hi, chikhur phei, chikhurwui tung chili, leikashiwui tui kapida khalei chi maningmana. Mi kachungkhana preiva gahara thi kahai tharan chi, amu sāsālaga chikhurli leikashi tui kapi, ringda leikha maleishimana. Chikhurli kakapi hi maphāmana da ina kahāng maningmana. Kha china khare maningmana. Naomayara, chiwuivang eina, Kahorshok, naongarāva, nanili phaningngasak khangaiya. Leishipaida leilakha, ringda leilakha, leikashi chitheipaida leilakha, okathuili chitheilu kaji hi phaningngasak khangai. Akhamara ishi, pung 7 kahaili, ngarā shakzāra, saikorana rāmilu. Akhamawui shakzāli ina tuikura khani hāngkhangai chi, leikashi ningchui kahai kaji pongli, ina chi machuk marungngai. Hi arui naomayara naongarāvali hāngchiphun khangaiya tui chi hina. Shakzāwui tui shikhuivai sāhaosa. Shakazāwui tuingashit hi makhuiranglaga, kala ngashikahaiya tui hili ini makailākla mayonchingla kaji iwui semkhuingai. Chiwuivang rimeikapta, mayara kala ngarāvali tuingashit khuiki kaji hi ningkhamong kharela da ngahānngai. Avāna hāngmilu. Avāna somiranu. Nana Mashun John hili, napreiva sāda kathara shakazāwui shimkapānli okthuirumchingra, saikora maraihaida ali leikashi eina okthuirumchingda kakhanang kakazā tharanlila, ringkaphā tharanlila, khangazan kharā tharanlila, khayāshida mayonmichingra. Ma, ina mayonmichingra. Mayarawui tuingashitna. Ngarāvanala, wuklung eina ngahānkāmilu, ina hithāda ngahānke. Mashun John nana Kahorshok Phungrui hili nagahara sāda kathara shakazāwui shimkapānli okthuirumchingra, saikora maraihaida ali leikashi eina okthuirumchingda kakhanang kakazā tharanlila, ringkaphā tharanlila, khangazan kharā tharanlila, khayāshida mayonmichingra. Ina mayonmichingra. Ngarāvawui tuingashitna. Ara ani khaniwui eina pong kachungkhali, Varivara okathui sāthuihaokida, kongri kahai okathui sāthuihaokida, nawui ming singlaga tuingashit sākahaiya preigahar hi kongri haipaishina. Makongri khavai, khamatot khavaiwui akha sākhavai, nawui ming singlaga pāngkasinda seihā sādalei. Leikashiwui vang ungkashungna. Leikashi kaho chieina mirin atang khavai, nawui manglāwui leikashi kharā chi masuitatmilu. Leikashiwui kharā chili singlaga ani khani mirin zangkhavai, Prohona shimpan khami sāngasakmilu. Prohona samyā ngarei khami sāngasakmilu. Prohona ngakhum khami sāngasakmilu. Nana ngakhummihaoda aniwui mai, Dorsongwui kahor, Mashunshongwui kahor thāda horranu. Chieina ram kazatabingna pheipāng khamei hing chi changra horrui khamathā theilaga, ningai khamathā samkaphang thāda, nawui ming singda ngakhumkahai Vareshi, gaharnao sāra, Vareshi preiva sāra da ngashikahai, thaklāk eina rameinao sākahai, thaklāk eina gahar ngazui sākahai preigahar sāngasakmilu. Kha Prohona okkapai kaho chi anili ngarumsangmi khavai vangna pomiluishitdalei. Chieina ngasoda Varivara, nana mi Ojāwui certificate hithāda kapikahai hi mayarnao ngarāvali ina ngarānmige. The Tangkhul Naga Baptist Convention wui marriage certificate hithāda kapikahai lei. Kuishu Baptist Church wui Ngaranmi Judith wui naongarāva Mashunchon Venuin Bao eina Southern Baptist Church wui Thanmi kala Ungshimrawui naomayara Kahorshokli aja zimiksho, December wui 15, Prohowui zingkum 2023 thang Ukhrul Town Baptist Church li Reverend Somi Kasongmoshina shakzāmihaira. Pastor khani, Southern Baptist Church wui Yaokahoma Yaruingam, kala Kuishu Baptist Church wui Yaokahoma Reverend Samuel Singkhai, ani khanina zangda shoisāhaida lei. Ngarāvawui transfer certificate, Ojā Samuel, Pastor kala Clerk Ngachonpam, ani khaniwui eina hithāda Southern Baptist Church li mikhavai chihorāda lei. Chiya Ngaranmi kala Judith Weinpaowui naongarāva Mashunchon hi Kuishu Baptist Church wui miphu akhana. December 2023, Friday thang Mr. Kahorshok Phunglui, son of Mr. Thanmi and Mrs. Ungshimla Phunglui of Southern Baptist Church, eina Miss Mashunchon Wayunpao, daughter of Ngaranmi and Mrs. Judith Wayunpao of Kuishu Baptist Church, anili Reverend Somi Kasongmoshi, Pastor, Ukhrul Town Baptist Church na Ukhrul Town Baptist Church li avāva Varivara, Proho Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda kathara shakzat khuimihaira. Signed, Reverend Somi Kasongmoshi, Pastor, UTBC. Ningshihaira. Three azan chelo chi.